Дегдар қорына көп-көп рахметімді айтамын. Осындай үйіне Дариға Назарбаеваға үлкен-үлкен алғысымды айтамын. Шексіз рахмет. Осындай ұйымдастырып, осындай қиын заманда, қазір барлық қымбат не алуға өте қиын кезде бізге қатты көмегі тиіп жатыр. Көп-көп рахмет, алғысым шексіз. Алла разы болсын. Я вот так просто просмотрела, там мешок муки, там картошки, да. Ну, конечно, там витаминов, там всякие фруктов, ну, все, что необходимо на каждый день.